nelitum thare atum same ke ase atum do nangli nangcharjudun nang ladak. Local MAC, local EM, dak Amreng, lapen Kopili dak people lo non aning samri. Hirak melo. Hirak melo. Mohan alangli pusitame pulo laso ilitum laso market, Kheroni market, lapen abang ke Doyung market, Mainu market pusitame laso tovar itum pachehelang longle dak je, ilitum hala bangpho rat mo pen, ilitum Tika bai do pusitame ningjelo laso bangpho abangphu aphan theklongledet lapen abang ke ilitum laso theklong metek lapen justice long metek ke ilitum ington nangne. Ington nangne. Ilitum bang kedo nang inglong rat ilitum anuttin kata diri pachiniji abang ke lapu hena nanglitum anuttin along ta mobile do. Ilitum nongve la-an aram mone kachingrong kali. Non ta pewang non nanglitum contact. Group along pina share thailo. Latum lahai lo. Pini ani abang ke tum kedok tok ilitum. Border along ke lahai lo si ilitum ne dalo non ladak sa latum kan bihar ko. Loi nangne. BJP abang Karbi punoi, Congress abang kene Karbi punoi, song dan Karbi punoi chingrum lo nang ilitum ladak. Bahan itum jati song meeting sang nangne. Sang ne, sang ne. Ilitum along ke Karbi Anglong along ke bang tiripi asonsi bang nangchobomlo. Tiripi angkur chesak asonsi bang nangchesakbomlo pusi ilitum ke tiripi ke thumpet chorpet nangtarong bang detpo. Lasi non ilitum ke manai bang ke cheterame son bang nang. Cheterame son bang nang. Komane do iklang mali ke iklang. Pu do thulang. Mane do thulang mane ke thulang. Elangpi pen mane do thulang mane ke thulang dak kebok terai rong rupen. Ilitum dak lang nang. Jutang asong, Karbi atum non nangli nim rokom dhorom party song dhorom chingpe pin kachingrum achatai pulo tangte lake nangli jutang asong. Nangli dak lang iksang, Kopili dak Jengkha Zonal Committee atum, Jengkha Zone atum dak jongsi Karbi Cultural Society di Riso Nimso Rong Aje katalon pulo tangte aphong tinta kapaphit nai, kapinrem nai pulo Jengkha Zonal lo. Kopi apotlo, itum dak methang Karbi atum representative ave ladak. Bang do ta bang methang chelangdet ke ladak. Bang do ta bang methang chepathedet ke ladak. Ilitum amonit ta pini dak cheplang ahidai pu ta bang itum pini elang hot elang ketheng kechok la nangdeng klem haidanglo. Penap penap si ke chiningje alam kali. Ingjir mar mar kecholang rem pone, kapathi pone, apran karmut pone ladak. Lasi don malitum kachesong along ingkling vet do pen chephlak ni pen kaprek pupe tame Kopili ma Kopili arat, Kopili kalilo, Bokajan ta pulo ke, Howraghat ta pulo ke, non hala dak bang areng so atum solo ke. Si do thik lang, mane ningje thik lang. Lasi chesong lapen korte lapen ingjodan atum tame. Ilitum non apor abang ke, ilitum non apor si kethanlo je khei apharman, longri apharman kachesong ke kapadusi nangpo ma pu neli matha. Jongsi ilitum non apor anta ilitum Karbi akhei atum mek prang un me mek kachechar chekrong bomlang pu ta lake ilitum akhei kapavir along kacherapdun abangphu abangphu manpo. Non pini labangso, pini labangso ahavar along lapuson aghotona kedokok lake lam kimi kali lake. 2017 ne 18 time along Uniform Civil Code aphuthak Karbi Lo Charli Asong jasemet nelitum kejapo pen la Chariali labangso school kapathu aklam along pen police station ke kachecheng ahut ke neliphan nangtheng lam jonglo. Kopai keme latum kopilo ma KSA abitung atum nangrapdun pak silo neliphan. Lapen pilo kacheplang, lapu anung nat pen ke la school anung lo ke mate dei. Pen harlong nangpangjar, harlong pen nangkepardun nangpangjar kam nangtheng. Seta chethan aling pitang Karbi akhei si keme adun kapelet. Ilitum ke party kepethe, dhorom kepethe ansi chotun koklo. Lasi non apor abang ke khei along lo tangte lake dhorom ave. Ilitum Karbi tangte Karbi pulo bang pothe pen mensi ilitum kengkam pulo na pulo. Neli kaiketa neli labangso alam ke nahok ta ningje. Je Karbi akhei along ke ilitum ke kamathadun mate kachelar abang dia dun ke titik. Ilitum kechengsi ke mina le panchemat harom titik. Pita khei kacherai kom la abang ilitum. Pining labangso ghotona jasemet live demo semet news kecharlo. Neli hem an kecho. Awan akasukan kartang dak nai kap. Neli korte atum, neli ingjir atum pini kachesong. Laso kachesong along neli ta inut hai nokbe pu menteng neli hem nek jang jot. Neli chochelo, pini dak kedo-an Karbi arat tame nang kachetodun nang kenangsotlo. Chohang dam jeng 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 nangnelo pini khei kesik along ke. Kali na kalang? Kalang. Tang chesongdun tha ho ke chesong dam lam ke pi-un-elo. Elo. Mek prang nangpudun abang ke. Karbi akhei aphan jongsi ko-an kachinghon pu tangte nelitum Amreng ai misi ahem ke dak het ke polok nangpat de. Kopi apot pini Pawan Kumar abang haihedet. Pawan Kumar aphan ke Karbi atum ta vote pidun vek ke pipe ma? Pilo. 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 Karbi atum. Lang nang ko pilo. Lasi langdam peme pulo tangte lake ilitum ke, ilitum alongri along nangdo chot atum si dak. Ilitum kachopathe pusi pu nangkok di. Non abang ke sangkrot pi avo emek nangkangthok pulote lahelo. Chesong tangka imut tong prat nang. Laban kachesong kali ke rong aja kali. Ilitum dak chot, yang dojo ma pen nang nang samri suke chokche. Chokche, chokche, chokche. Pena pena abang ke, ilitum mu pen ta court, sama court ta tunjelo je. Laso kachesong ta seme justice bang le tika bang ke lahai pulo. Kangkir along sitame dun. Rambo. Aw nang nang kun tuk sitame la kangkir along bang nang khangdun rek bang song song sini la pini. Pini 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 photo la tu. Dengi, dengi. Chokche ma chokche? Chokche. Viva! Justice! Viva! Justice! No justice! No rest! No justice! No rest! Team Karbi Anglong, go back! Go back! Go back! Team Karbi Anglong hosiyar! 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 Karbi Anglong hosiyar! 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 Viva! Justice! Viva! Justice! Rat kachesong tehai nang ma? Pai nang, pai nang! Kachesong tehai nang ma? Pai nang, pai nang! Pang pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang! Ahotor pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! Ahotor pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang! আৰু আজি আমি ইয়াতে বহি পেলাই আমি ঘোষণা কৰিছো যে যেতিয়ালৈকে আমাৰ মতে, যেতিয়ালৈকে আমাৰ দাবীত যদি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত শাসিত পৰিষদ যদি বাতিল নহয় বা আমাৰ মতে নচলে, এইখিনি একেবাৰে আমি বন্ধ ঘোষণা কৰিছো। চাৰিআলি, অৰ্থাৎ ফেউনি বুলি নকওঁ, আমি ভেলাংপি বুলি কওঁ। ভেলাংপিৰ চাৰিআলি, ভেলাংপিৰ চাৰিআলি, এইখিনি যিমানখিনি বেপাৰ বাণিজ্য কৰা যিমানখিনি দোকান আছে গোটেইখিনি আপোনালোকে আজি আমি ঘোষণা কৰিছো, আমি কপিলী সমাজৰ বাসিন্দা হিচাপে আমি বন্ধ ঘোষণা কৰিছো আজিৰ ফালৰ পৰা। আজি আপোনালোকে নিজৰ দোকান বা বেপাৰ বাণিজ্য যদি আপোনালোকে কৰে, সেইটো লৈ পেলাই আমি তেতিয়া পৰিস্থিতি দেখা যাব, আমি কি পৰ্যায়লৈকে আমি কৰিব পাৰোঁ। Tovar talo, tovar talo, sir, tovar. Tovar apa cheleng nori? Ilitum non la nangpulo tangte, ha kedamtang itum Khorsing Terang, kalitang Khorsing Terang, Ru Semson Sing Ingti atum, ha Sotro Sing Teron atum mentenglo, bang kedam an Karbi atum ke mek kechip akhei pu. Ahok. Mek kejang, mek kechip pusi itum ke pini arni bang paphang-etlo ke. Mek kechip pusi paphang-etlo, si non bang kethur nangpo. Kethur nangpo pusi, ilitum pini pen ke, Karbi atum a-slogan pulo tangte, itum achipunai bang ke, Karbi thurnoi! Thurnoi! Karbi thurnoi! Karbi thurnoi! Karbi thurnoi! State government atum ilitum aphan mo non phita, Assamese atum pulote Assamese atum ke, Assamese speaking ke only they have got only 37%. Assamese akhei atum ke kevirlo atum ta, itum Karbi akhei kevirlo, halatum abang ke, itum Karbi atum aphan ke nangpachethak longle pin pen apotsi Karbi atum pachethak jam nang, inglong aso do-an aphan anuttin aphan nangpachethak damlo. Itum aphan dhorom amen nangthaklo, itum aphan song amen nangthaklo, song pulo song lahai chethak dam pulo. Bang nang apun isi pen chethak ke. Party chethak dam ta lapulo ke. Nangli pine dhorom alam chethak ta lapulo ke. Bang ke konat pensi nangkethak ma puloksi bang nang party lo. So nangthaksi ilitum ahem aripo pachekrong atum ta, ahem aripo chekrong atum ta bang ke corruption paklempo, bang hane pine anuttin hana kengkok ke bang dong bang klem ahelo ke. Tame non apor ke itum ke nang komat aparty pura charju nangne, komat asong mata charju nangne, nang koson dhorom mata nangne. Karbi ko pati na lasi, itum ke Karbi tangte Karbi popon, Karbi tangte Karbi lo, Karbi atum jong Karbi Anglong lo kedo jongte le inglong aso aphan pathe. Jong hele Karbi Anglong lo inglong aso aphan do pule pathe puta Karbi Anglong along Karbi atum chingrum ke kheti ke bang inglong aso nang pule torme. Karbi inglong aso nang pule. Non lang nang pule de Bokajan along. Garo bang kalo kedo ke. Garo ke suri kethom tu si do. Ta bang kai ta non si do. Garo ke. Karbi atum nang de kade. Halaso apotsi aphrangsi dak pen tum dak ingking do nang la. Ingking dolo po ta dak yang pula. Yes. Nangliphan ke kangthim nangkeng nangchortom arnam nahok nanglitum aphan. Nangliphan tumhi nangtum aphan artomi. Nangtum Karbi arnam nahok. Pindak pulotangte, komatne aphan nepse, komatne asong aphan tum berhet, komatne asong aphan lason ke, tum ke lason ke jakong do, orang do tangka ma do. লওক, আমাক দেখাই লওক, দেখাই আকৌ আহি যাব। Halaso atum kachethap agari ta chingvai lo. Hello. Gari nang si te nang gari jeep gari ya. Light pen lak. Laso kejapon along ladak ahemphu lo, halaso apor ahut pusitame, ladak Kheroni Chariali along kedo labangso chingkiding ajak, labangso ajak kelangno abangphu abangphi atum aphan, nelitum aphan, ladak labangso chingki arum pen nangplung. Halabangso ladak petrol pump, hala servicing center along pen nelitum nok ajo pen kekat, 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 nelitum hak to kaji di kaji pajong damlo. Halaso ningkan ahut pen, ningkan 2000 ra 90 aningkan pon ingkoi. Ladak atum abangke ingdeng kethom along labangso atum kejutsi nangkeser atum abangke ke aphan nangkelang rok labangso abangke kepaklang aphan abangke pini abangke kedamtang Inglongpho atum aphan halaso lo charli asong atum keja, latum aphan kachesong ahut areng ke ahut so ke bang phli. Pini abangke areng ahut so kai ke bang kep. Lasi labang kep abangphu abangphi atum areng ahut so paso along pen itum kachinine abang lalo. Laso kachesong along jongsi latum abang itum alanglitum aphan Itum arjap thip pen jongsi alanglitum aphan itum net dekte, ingsai dekte, ladak laso akhei atum aphan ale kepathe. Abangphu abangphi atum aphan jongsi itum alangtum aphan jongsi bahe pulo tangte Karbi akhei aphan karjap piver asong atum pulo tangte asong ke-ongnei, halabangso klembangpo aphai ke-ongnei atum pulote Karbi Lo Charli Asong atum helo. Pini Karbi Lo Charli Asong jong-e aro ong do ave pu labang le kaprek alam lo sita Karbi Lo Charli Asong along helo keklem kedam atum aphai ke-ongnei. Iso ejang atum kedo isi asong lo. Sitame labangso asong aphansi bang ke nanglang rop tadi itum aphan la nangchengcheng hai lo pusi itum non pinu ke ladak kachetong aphai kedo-an ko-an ma kedo. Penap inung me ke itum anuttin aduta kachetong abang itum aphan itum alam nang arjun kesik ana abang ke itum irui tame chiklo tame ningkan sitame itum dak pen anuttin atum pu nangne. Labang jongsi labangso ladak constituency angkang adolo ladak dolo pulo dak kilometer lake Karbi Anglong pen isi adui ahoi isi border lo la. Halabangso border lo ladak ke Kopili a constituency ahomosti si la puri boi la. Pi apot pini ladak MAC pu tu aro pi apot pini non cheklang ede. Alang jongsi adai ave thangta, alang jongsi ladak arat atum aphan kamatha, keme kechok aphan kamatha ni abang pun pulo thangta alang chevang hai ni ke. Alang vang he. Kai apor ke kami alang ahutur pu amen pensi alang atina jong agan ino abang pulo. Lasi Pawan Kumar Roy jongsi nang jongsi rong hai pulo tangte vangtha lapen vangtha ladak nang lam nangji tha. Pini ladak kaprek kaprek aparty along keklem amonit do atum tahai. Sita itum party along itum kipu nangne. Kechokche komat aphan ma itum jongsi thek nangji. Lapen itum areng ahu keso amonit atum aphan ketoi vekvek abang photo bangkeng amonit amu amen ladak tanglo. Ladak amen Dharmendra Chauhan dolo, pen hala heri Manik Chand dolo, laso thasi itum bangkeng amonit atum aphan administrative lapen law and order atum nepnep teke itum jok ta dak pen cheterek nangne. Itum kangchir tame kelang tame kadokave aphan ta mute kachiningri abang lalo, itum ladak kaprek abang, itum hor ta itum non ko itum pano nangne la. Thangta pano nangne itum ladak. Doyak ta itum dothip nang kachesong aron ateng pen. Lapen itum khei aphan ahutur, itum laso ahutur ke itum Karbi angbong ta komane komane bangso aphan alom kapathe atum aphan pini amei along bagi itum jongdak pen atum ada itum chetong hai nangji. Lasi mo apor mo ako itum ese tan bom la. Itum lahelo ingdeng kethom lo ka. Tekan dai itum jongsi tenedet tenedet pute penap pen ke itum ladak ekeng pen dai itum vang longle dadi. Kopili halabangso RCC bridge ta parlo pulo tangte latum chiding to chipu ke second Bihar pusi bang chipu. Laso la paningje longledet nangji lake itum. Lake Karbi Anglong lake. Itum kono second Bihar noi. ইয়াৰ পৰা আমি second Bihar নহয়। বহুত মানুহজনৰ মুখৰ পৰা শুনিছো, বোলে খেৰণি RCC bridge পাৰ হোৱাৰ লগে লগে বোলে এইটো ছেকেণ্ড বিহাৰ হয়। কিন্তু আমি কেতিয়াও মানিব নোৱাৰো এইটো। Lapen bangkeng amonit aphan আমি আইডেণ্টিফাই কৰিছো। এই 10জন ব্যক্তিসকলক প্ৰশাসনে যেতিয়ালৈকে আপোনালোকে এৰেষ্ট নকৰে, তেতিয়ালৈকে আমি এই জাগাৰ পৰা আমি কেতিয়াও নুঠো আমি। Final lapu chethan ponbet, klem ponbet nang lasi. Komane abang pu kaningje, kelang kaningje, komane abang pu kaningje, komane Dak nanglitum pini arni nanglitum kali nelitum dak nelitum ke ove ke tumi sai dolo. Lapen nelitum longri nangji, khei nangji pulo. Neli kadokave aphan nelitum aphan neli jati neli nangtum abang ke. Karbi kangtung nangtum aphan. Lahelo neli ke nangkachongdun atum lake. Ako laso pini ilitum aghotona ke jam nangkepulo ke pini dak kali dak abatai si hisap. Abatai si hisap ne, abong si hisap ne lake. Ha nelitum ke chipet lake. Penga sorlo, neli ye chini pamekalo ladak ke. Lasi pini arni nangtum kadokave Brilung Phelangpi a-Karbi pen kadokave pen dak nangkachitu ke nangtum suri suri ajakong nangpelong nang. Ansose arnam pen dak longri arnam pen pusitame itum dak hajong arnam pen pusitame nangtum ansose nangpelong nang. Kachesong ajakong padun nang. Lapen ke mo pen alanglitum kipu ason asaksi pini Team Karbi Anglong CM amethang amat vangve tik ke lahat dukan juri alam suku purong le ilitum dak ini tik nangji. Lapen nanglitum kroi ma kroikre ma? Kroi, kroi. Lake ilitum kachi dak kachethan pini arni kachethan arni ave pin lo neli ibu ang. Tum lang pen masa ahok lo pini pen dokan pachingpo nang, juri pachingpo nang pulote ahok lo ilitum ta kroi nang. Alanglitum aphan ta ilitum adai an pame nang. Aphrang aphrang komane non ta ke neli choi alam ke neli tuan ke neli kong atum. Mane komane atum abang komane. Ari ke kok chek lo pulote kadokave kroi lo. Pini mene kroikre nangji pu bang pini ilitum. Aro lahai jongsi kekroi juk le kachesong ta le avelo. Arle chansi set set ke. Alangtum aphan justice di petik ke lahui dokan ajuri abang ke alangtum ingpu longle pu bang. Justice mane dapat khete. Along apre pen ke raya tovar pape. Ahempi pulote la Karbi Anglong helo. Anuttin a-Karbi la pirthe dak kedo an a-Karbi atum pulote ahempi pulote lalo. Ilitum ke chekulong pi, chekulong tulong le kedam thek kali. Ilitum ke isi, ilitum isi kan lahelo mo ke tum kisi ta, kisi athai ta bema wo, wo te ko tong khong kam bole ma. Sira ke mi chek tang. Tapi, ilitum seme si nangpo. Tapi, seme nangchipilo ili dotik netum nangpe mati di ke kangti manglong. Ruve pi long ve pi hun pi ik bang non nangrai kom pi pi o pi malong. Lake ingkung pi ik pen arve tepo komon langno tang lalo ingkung. Raikom pi arjap pi arjap pi isi si chong ason si mana pui pung non don male tu. Non an apor ta itum non chiri thekthelang pulote penap ke itum ta Karbi akhei itum ke, ni sirat ke itum chetong thekthelang pulote itum ta pini an be kibir pu daman kibir. Komane to tulang ma? Kani ye tulang. Ha? Lampin to. Alang kachesong ke, dak kachesong kelang. Kachesong kelang abangke ahokpet abangke, Sri Porni la kachesong abangke, ASDC Youth Front pen KSA atum. ASDC Youth Front pen KSA atum nangchesong kelang lo. Halaso nangchesong pen, pini alang kaprek thak, halaso media committee atum abangke, itum atum nangkedo ajakong kami. Dak methang bong kachesosa nang nang, methang bong kachejok nang nang itum. Non itum nang nang pulo tangte, dak itum komane, kese ya, komane Karbi itum nang arni kese kese rong kumi Karbi jan nang pane kacheser kachehap. Nangtum dak pen dori, dak pen damo eviction keklem along along klem ke. Komane kachari bang dak ko bilang thana ti non tulong le nang jai maladak. Karbi Anglong pu dak nang jai maladak. Lasi ilitum Karbi atum ke methang aphan chingchot, methang aphan cheberunchot, methang aphan cheberunchot. Laso apotsi itum komane kechok Karbi tahai, halaso Karbi Anglong hai nang ilitum. Lasi Team Karbi Anglong go back! Go back! Go back! Karbi Anglong go back! Go back! Go back! Karbi Anglong back! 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 Karbi Anglong back! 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 We want justice! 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 We want justice! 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 kachesong pangtang nangma. Rat kachesong pangtang nangma. Flag long live. Flag long live. Pawan Kumar, go back. Go back, go back. Pawan Kumar, hai, hai. Hai, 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 hai. Pawan Kumar, hai, hai. Hai, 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 hai. Indira Ronghang, go back. Go back, go back. We want justice. Justice, justice. Karbi Riso long live. Long live, long live. Bangkai pilo matha.